Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей. Коми республикыште илыше-влакын омешышт эше кужу жап изи памаш коллектив, а карел-влаклан Марий Эл ансамбльын участникше-влак кончаш тӱҥалыт. Тиде кечылаште изи памаш образцовый фольклор ансамбль «Венок дружбы» Россий кӱкшытан фестиваль-конкурс гыч пӧртылын. А нунын кугурак коллегышт, Марий Эл ансамбльын солистышт, кызыт гастрольыш каяш ямдылалтыт гына. Куштызо-влакын сеҥымаш ден планышт нерген мемнан материалыште. Марий калыкын ойпогыштыжо ик эн кугу верым налын шогышо «Ой, луй модеш» муро нине йоча-влаклан сеҥымашым конден. 12 май гыч 2 июнь марте Коми республикысе Ып селаште Россий кӱкшытан фестиваль лийын. Тушко Коми-Пермяк автоном округ, Марий Эл республик ден Пермь кундем гыч чылаже 15 йоча коллектив погынен. Регион шуко лийын огыл гынат, фестиваль тӱрлӧ национальностян ӱдыр-рвезе-влаклан икте-весе дене палыме лияш да вашкылым ышташ полшен. Конкурс пеш чот кугу, неле манаш лиеш, потому что возрастной категория 7 ий гыч 17 ий марте. Конкурсный программыште ме сеҥымашым налынна, кокымшо местам налынна народный муро номинацийыште. Репертуар мемнан, шонем, кугу. Мурена чыла. Курык марий муро мурена, курык марий куштымашым тоже куштена. Олык марий мурымаш куштымашым куштена и эрвел марий мурымаш куштымашым тоже кучылтына программыште. Мурена калык муро-шамычым, мурена авторский муро-шамычым тоже. Ты ансамбльлан негызым 1994 ийыште Марий Элысе тӱвыран суло пашаеҥже Валентин Архипов пыштен. Тунам коллективым Медведево районысе Сенькан ялыште чумыреныт. Тудак ансамбльым моткоч кугу кӱкшытыш нӧлталын. Тӱрлӧ жапыште изи памаш ансамбль Карелийыште эртыше тӱнямбал йоча лагерьын участникше лийын. Тудлан Туапсе олаште Орленок Российысе йоча рӱдерышке миен толаш пиал шыргыжалын. Эстонийыште «Дети края Марии» тӱнямбал проектыште да эше ятыр вере участвоватлен. Ме икымше гана тыгай торашке миен улына. Мыланем пеш чот келшыш. Тушто ме куштен улына, мурен улына. А эше ме миена этнокультурный паркышке. Тушто лийын сказочный тропа. Сказочный тропаште мыланем келшыш рывыж ден вувер кува. А эше мый шуко йолташым муынам. А эше фестиваль годым мыланна мастер-классым ончыктеныт. Тушто курчакым, оберегым ямдыленыт. Кызытсе жапыште изи памашын репетицийже-влак Йошкар-Оласе 14 номеран гимназийыште эртат. Ансамбльын кок тӱрлӧ ийготан группыжо уло. Иктышкыже ты гимназийын 3-шо классыштыже тунемше-влак, а весышкыже 7-ше классыште тунемше-влак коштыт. Тыште марий йоча-влакым веле огыл, руш икшывымат ужаш лиеш. Тугеже марий ансамбльын кӱлешлыкшым ача-ава-влак сайын умылат да кертме семын полшен шогат. Костюм кудым кызыт ӱдыр-шамыч чиеныт ыле. Тидым родитель-шамыч ургеныт. Только туге гына. Нунылан пеш чот кугу тау, что конкурс ончыч ме шоктышна ти новый костюм ургаш и шкенам сайын ончыкташ. 2014 ийыште ты ансамбльым чумырымлан 30 ий темеш, шагалжак огыл. Тек тугеже ансамбльын муро ден куштымашыже-влак ший памашын яндар вӱдшӧ гай ончыко шыргыктен йогат. Изи памаш коллективын участникше-влак кызыт каналтен кертыт гын, нунын йолташышт, кугурак коллегышт, Марий Эл кугыжаныш куштышо ансамбль фестивальыш каяш ямдылалтеш. 9 июньыште нуно Петрозаводск олашке тарванат. Мӧҥгеш 15 числаште пӧртылыт. Петрозаводск олаште финн-угыр калык-влакын 4-мше тӱнямбал хореографий фестивальыште лиеш. Марий Эл гыч артист-влак чылаже 4 концертым пуат. Нунын тушто программыже пеш оҥай. Драматический театрыште, центральный тушто Карелий, нунын тиде фестивальым почыт. Вара эрлашым кумушешын кок сольный концертым пуат Марий Эл. А уже 13 июньыште нуно тӱҥ площадь Кировыште закрытый тиде эпического форума манмет лиеш, тыште мемнан адакат Марий Эл 11 шагат кастене кугу площадьыште кугу концертым пуа. Йошкар-Олашке пӧртылмеке, куштызо-влак кеҥеж канышыш каят. Вийым погымеке, августышто нуным кугу паша вуча. Кумдан палыме мурызо Надежда Бабкина «Песни России» проектше дене Владимир областьыште 30 концертым пуаш ямдылалтеш. Тудын дене пырля Марий Эл ансамбль выступатлаш тӱҥалеш. Тидлан нуно августышто лийшаш фестиваль-марафоныш ӱжмашым налыныт. Пульс. Слушайте Пульс Радио, получайте подарки. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.